Tiprasa kamini lama rok sabono sawi hamnai sabono sawi mokli mukti huchajaknai abahanya koktongmao saimangka 17 gulagati bai khopjak Doiram Panchayat Bokto Thakur kami o Tiprasa rokni kami belai kheno kotor jungjal wngwi tongkha hati habao thanani rungnogo thanani sa khamya wngkha hingke malkhung ambulance phainani bebak no maya kotor jungjal tei salbusuk andolon khlainai khorang tisanai Lok Sabha election paimani yagulo kamini lama no kaham khlainai chungcharwnai bebak no swnamwi rwnai hinui MLA rok kok samani ofili naisike tabuk Tiprasa kamini lama rok no abahanya amchaini MLA tongjak Manav Debroma no thangwi nainani bagwi kamini lukurok oikha belai kheno abahaino jungjal kotor kotor achai tongkha Tiprasani kami o chaiwi naitongni DD report Nokbar News. Sengkai o lama ni bagai nai belai no nangkukui tongkha sino lama bo thana himna rok serai rok school thana rok private thana rok kosto gori rok ha rok nangjagui nai thana soya rok mung tongbai kha sini o lama ni bagai seng makhan problem mung tongkha sanmano nungsungno khairugui jesukoi no sengno o lama ni bagai byabsa khlaima rwnai okai sini serai simia sini okra chakra rok bo thana nango himna nango bansa so hamya saya anggo gari gora ro bahabi me angui tongkha harpe koklaijak songo laman bagai onek problem angui tongkha salmanom just kopin sono kharugui nai songo lamano bagai ব্যবস্থা খালে মারনাই এমনি করো কয় পরিবার তোমরা সিনর 38 পরিবার তঙ্গ হিমি মাই আগে যখন তার ওলামা মে angui tongkha tapot ওলামা বসে মানে বছর সাল না ওলামা নরক যে মেন রুটো পাশে নি sini 1.5 kilometer ngano ini sini mungkin an sinu kan mungkai jomna debro o kami ni na